Ladies and gentlemen, good evening. Welcome to Peace International TV. Today, I'm going to teach you English. First of all, let me introduce myself. My name is Prosper Nimumai. Jewe ngiye kubigisha ururimi rw'icyongereza ndabasigurira no mu Kirundi nkaba nitwa Prosper Nimumai. Nkaba ndabahaye ikaze gukurikirana ivyigwa byacu ngaha kuri television ya Peace International TV. Our lesson today, the title is Food and the Fluids. Food and the Fluids. Food and the Fluids. Food ni imfungurwa, hanyuma fruits ni ivyamwa. Fruit ivyamwa. Nkuko rero twabemereye yuko tuzoza turabigisha ngaha kuri Peace International TV ivyerekeye ururimi rw'icyongereza kugira namwe bizo bibafashe. Murabona yuko igihugu cacu gifitanye imigenderanire n'abantu bavuga icyongereza muri iyo minsi. Rero twahisemo hano kuri Peace International TV ko tuzoza turabigisha icyongereza tongera tukibasigurira mu Kirundi kugira n'abantu bataronse amahirwe yo kuja kw'ishure bamenye icyongereza cyo kuyaga. Uno musi rero twateguriye bino vyigwa. Rice. Rice. Repeat. Rice. Umuceri. Rice. Umuceri. Beans. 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 Ibiharage. Meat. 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 Inyama. Banana. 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 Igitoki. Fish. Fish. Ifi. Fish. Ifi. Orange. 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 Umuchungwa. Orange. Umuchungwa. Cassava. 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 Umumbati. Cassava. Umumbati. Pineapple. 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 Inanasi. Mango. Mango. Umwembe. Mango. Umwembe. Pawpaw. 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 Papai. Millet. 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 Ingano. Millet. Ingano. Yams. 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 Ibire. Peas. Peas. Ubwishaza. Watermelon. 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 Pastèque. Watermelon. Pastèque. Cassava bread. Cassava bread. Cassava bread. Cassava bread. Ubugari bw'imyumbati. Cassava bread. Ubugari bw'imyumbati. Corn bread. Canke maize bread. Ubugari bw'ibigori. Corn bread. Canke maize bread. Ubugari bw'ibigori. Onion. Onion. Igitunguru. Onion. Igitunguru. Garlic. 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 Tungurusumu. Garlic. Tungurusumu. Garlic. Tungurusumu. Cabbage. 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 Issue. Cabbage. Issue. Mushrooms. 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 Ibizinu. Mushrooms. Ibizinu. Potato. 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 Ikirayi. Potato. Ikirayi. Pumpkin. Pumpkin. Umungu. Pumpkin. Umungu. Sweet potato. Sweet potato. Sweet potato. Ikijumu. Sweet potato. Ikijumu. Carrot. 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 Ikaroti. Carrot. Ikaroti. Avocado. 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 Ivoka. Avocado. Ivoka. Coconut. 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 Inazi. Coconut. Inazi. Groundnut. Groundnut. Peanut. Ivyema. Lemon. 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 Indimu.
lemon, indimu. Thank you very much for taking attention, for following this lesson. We shall meet next time. Thank you.